Puso férula de descarga para dormir, porque si no, no podría dormir. No sé qué ha pasado estos 2 últimos meses de confinamiento, que he apretado muchísimo más de lo normal, al nivel de que ha habido días que me he despertado por la mañana y tenía la férula de descarga llena de sangre. Bueno, ya estoy aquí con el doctor, le he explicado lo que me pasa. Madre mía, parece de yo qué sé, de la NASA. ¿Te imaginas? Me he quedado así. Bueno, seguimos relajados.